No te preocupes, mami, puede ir a trabajar tranquila. Yo voy a cuidar a Thor. Yo no lo voy a molestar, voy a dejarlo que duerma como un bebecito. ¿Por qué anoche no durmió? Thor, levántate, levántate, Thor. Tengo frío. Abrígame, Thor. Tengo mucho frío si no te muerto. Yo no estoy haciendo nada, mami. Yo estoy solamente... Voy a dormir con Thor.